Ndakulandira nokondedwa ku video imeneyi mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse, mpulumutsi wa moyo wanu ndi moyo wanga, Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu amene ali woyera wolungama opanda chilema china chilichonse, ndipo ngakhale m'malingaliro ake simunayambe mwalowapo maganizo ochita tchimo. Ndi Mulungu woyeretsetsa. Pachifukwa chimene chokondedwa, inu ndine tikuyenera kuti tikhale wolungama, oyera mtima, tikhale opanda chilema chilichonse kuthupi, kuzimu komanso pa moyo wathu, kuti choncho tikathe kukumana naye maso ndi maso pa tsiku ilo lomwe azabwere kuzakwatula mpingo wake. Wokondedwa, ine ndi mtumiki wa Ambuye, mneneri Ian, mchizungu timati prophet Ian, ndipo ndimatumikira kuchokera ku utumiki otchedwa The Will of God Ministries. Ndipo wokondedwa, mudziwe kuti mu video imene ndikhala ndikupasani uthenga omwe uli wochokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse. Uthenga umene ukupita kwa Mr. Norman Chisale a chipani chija cha D.P.P, Democratic Progressive Party, D.P.P, Malawi muno. Ndipo uthenga umenewu sukupita kwa iwo okha, ukufalikiranso kwa magulu ena awiri awa. Gulu loyamba, mamembala kapena titi masapota komanso maofficial a chipani cha D.P.P. Wokondedwa, chifukwa chani uthenga wopita kwa Mr. Norman Chisale ufalikirenso kwa ena omwe ali osatira chipani cha D.P.P? Chifukwa chokuti Ambuye wathu Yesu Khristu akamapereka uthenga kwa munthu mmodzi, uthenga umenewo umafalikiranso kwa wina aliyense mgulu limenelo, kapena okuti akhozanso kuchita chimenecho chomwe Ambuye Yesu Khristu akudzudzula, okuti akhozanso kuchita tchimo limenelo lomwe Ambuye Yesu Khristu akudzudzula. Tatiyeni tiwerenge Marko mutu 13 verse yake ya 37. Ambuye Yesu Khristu akuwuza ophunzira ake, akuwalamula kuti, ndipo chimene ndinena ndi inu ndinena kwa onse, dikirani. Akuwachenjeza komanso akuwalamula. Kuyamba kuwachenjeza kunena kuti chomwe ndinena ndi inu ndinena kwa onse, kutanthauza kuti akuchenjeza wina aliyense. Wophunzira wa Ambuye Yesu Khristu ndi wina aliyense mwa masatira Ambuye Yesu Khristu. Ndiye chomwe amauza ophunzira ake 12 amauzanso ophunzira onse omwe akubwera kusogoloko, inu ndine. Ndiye wokondedwa, muziwe kuti Ambuye Yesu Khristu akadzudzula mmodzi akudzudzula onse, akalamula mmodzi akulamula onse. Koma kungoti pa nthawi iyi Ambuye Yesu Khristu agwira mmodzi ku chipani cha D.P.P, yemwe ampanga single out, atchula dzina la mmodzi yemwe iwo Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti andzudzule kuzera kwa ine, mneneri wa Mulungu, prophet Ian. Choncho uthenga usi wanga ndi uthenga ochokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ine am just a mouthpiece, ndipo ndikufuna ndipereke uthenga omwe ndinapasidwa, uthenga omwe uchokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kupita kwa Mr. Norman Chisale, number 1. Number 2, kwa onse omwe ali mu D.P.P, kuti zomwe akhoza kuzachita Mr. Norman Chisale kaya amachita kapena akhoza kuzachita enawa mamembala a chipani cha D.P.P asazatengere kapena kukhala nawo mgulu lochita zimenezo. Kachitatu, uthenga umene ukupita kwa Amalawi omwe analira pamaso pa Mulungu kuzera kaya m'maganizo awo kaya kuzera m'malankhulidwe awo, kuopa za zomwe Mr. Norman Chisale ali kapena akhoza kuzakhala. Itati kuti D.P.P yawina pa 16 September 2025. Ndikukhulupirira mwandimvesesa pamenepo. Wokondedwa, Ambuye Yesu Khristu akuziwa maganizo a wina aliyense pa dziko lapansi pano. Malawi muno tingoyerekeza ngati tilipo 16 million. Maganizo a wina aliyense mwa 16 million, kupatula mwina makanda okuti mwina saganiza oyamwaja kaya mwina kapena
koma wina aliyense mwakuganiza maganizo ake amadziwidwa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, chifukwa Yesu Khristu ndi Mulungu wamphamvu zonse. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the King of kings. Ndithudi okondedwa, tiye tiwerenge Mateyu mutu 9 verse yake ya 1 kufika 4. Ati ndipo iye analowa ngalawa nawoloka nadza kumudzi kwawo. Verse 2, ndipo onani anabwera naye kwa iye munthu wamanjenje wakugona pa mphasa. Ndipo Yesu pakuona chikhulupiriro chawo anati kwa odwalayo, limba mtima mwana, machimo ako akhululukidwa. Verse 3 ndiyofunika kwambiri. Panali ena amavesera Ambuye Yesu Khristu akumuuza odwalayo wamanjenje kuti limba mtima mwana wanga, machimo ako akhululukidwa. Verse 3, kodi anthu amenewo alembi anati chani m'mitima mwawo, anaganiza zotani m'mitima mwawo? Ati ndipo onani, ndibwerezenso, ndipo onani ena alembi ananena mu mtima mwawo, uyu achitira Mulungu mwano. Ananena mu mtima mwawo, maganizo awo, kuti uyu achitira Mulungu mwano. What was the reaction ya Ambuye Yesu Khristu? Verse 4, ndipo Yesu pozindikira maganizo awo anati, chifukwa chanji muli nkuganizira zoyipa m'mitima yanu? Ndibwerezaso. Verse 4, ndipo Yesu pozindikira maganizo awo anati, chifukwa chanji muli nkuganizira zoyipa m'mitima yanu? Anaziwa zomwe amaganiza. Sanatuluse pakamwa mawu awo onena kuti uyu achitira Mulungu mwano. Ayi, amangoganiza. Koma Ambuye Yesu Khristu anaziwa zomwe anthuwa akuganiza. Ndiye anayankha iye ndi pakamwa kuti kodi chifukwa chani muli kuganiza zoyipa m'mitima mwanu? Okondedwa, chomwe ndikufuna kuti muphunzire pokuwerengerani mawu awa ndicho kuti Ambuye Yesu Khristu amaziwa zomwe akuganiza m'Malawi wina aliyense. Choncho Ambuye Yesu Khristu akumva maganizo a Malawi ambiri okhuzana ndi kukhala ndi mantha ndi Mr. Norman Chisale, kuti D.P.P itati yawina pa 16 September 2025, Mr. Norman Chisale akakhala mwina munthu woopsa, munthu wamphamvu kwambiri, munthu wopeka. Ena mwina alankhula ndi pakamwa pawo, Ambuye Yesu Khristu amamva, chifukwa mzimu wa Mulungu uli ponseponse, kuyenda paliponse, kumva chilichonse zomwe anthu akulankhula komanso zomwe akuganiza. Ndikukhulupirira mukundimvesesa. Chabwino, okondedwa, ndikupaseni background kwa omwe mukuonera koyamba video imeneyi. Ine monga mtumiki wa Ambuye, Prophet Ian, Ambuye amandipasa mauthenga osiyanasiyana opita kwa anthu. Ndipo mwamozi mwa mauthenga amenewa ochepa kwambiri akukhuzana ndi zosatira za chisankho cha pa 16 September 2025. Ambuye Yesu Khristu chokera mu 2024 ngati si 2023 kumapeto kulowa 2024 akhala akundipasa mauthenga osiyanasiyana, koma onsewo akukamba chimozi, kuti kubwera pa 16 September 2025 akuzawina ndi mmodzi basi, ndiye Professor Ad.P.P Mutharika. Koyamba anandionesera ma officials a D.P.P akubwerera m'mipando yawo. Kachiwiri Ambuye Yesu Khristu anazandiuza kuti Professor Ad.P.P Mutharika abwerera ukamuzu palace monga mmene former President Trump anabwererera ku White House ku America, mmenemo kuti Trump atawina. Kenako Ambuye Yesu Khristu anapitirira kuzandiuza kuti palibe chomwe State House ingachite kuti isinthe zosatira za pa 16 September 2025.
kutanthauza kuti Ambuye Yesu Khristu alemba apanga seal, ndipo Ambuye Yesu Khristu ndiwo akufunisisa kuti Professor Arthur Peter Mutharika abwerere ku Kamuzu Palace. Kaya anthu adandaula chotani, kaya anthu akwiya naye chotani Peter Mutharika, kaya sakumfuna, koma akubwerera ku Kamuzu Palace pa 16th September 2025 ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Wokondedwa, Ambuye Yesu Khristu anafika pondiwuzanso kachikena kuti ngakhale tsiku lomwe anthu akukavota ndangotenga ofunika okhawo motenga ofunika okhawo, ngakhale pa tsiku lovota apa 16 September 2025 ena mwa masapota a MCP akakalowa mu ballot box akachonga pa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi zomwe Ambuye Yesu Khristu adandionesera, ndikuziona ineyo ndi maso angawa. Masapota ena MCP osatira President Chakwera akufotokoza kuti ifeyo inde chabwino tisangana naye, kati masangana naye, kati kudya naye, koma zokuti kaya mwina akubweresa kachitukuwa kapena akutani nthawi iya kumapetoyi ife tibe nazo ntchito kungobwera pa 16th September 2025 tikukachonga pa Professor Arthur Peter Mutharika. Izi zondionesera okondedwa ndi maso anga kuzimu kuti Mulungu ndiwo, kuti Ambuye Yesu Khristu kufuna kuti ine ndione zimenezo. Ndikupeka ka background akakuti ndipange connect bwino ndi uthengawu. Choncho mmauthenga onse omwe Ambuye Yesu Khristu akhala kundipasa okhuzana ndi zisankho za pa 16 September 2025 ndikukhulupirira kuti ngati sindikulakwisa around 5 times kuchokera 2023 kufika panopa. Ambuye Yesu Khristu sananene kuti akuwina zisankhozi ndi D.P.P. amanena kuti akubwerera ku Kamuzu Palace ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Akuwina chisankho ndi Professor Arthur Peter Mutharika, kusonyeza kuti Ambuye Yesu Khristu akonda munthuyo, osati chipanicho. Koma poti munthuyo ali mchipani cha D.P.P, chipanicho chakwera kunsana kwa munthuyo. Mumvesese okondedwa pamenepa. Ndepa chifukwa chimenechi Ambuye Yesu Khristu akufuna adziwise wina aliyense mchipanimo, makamaka at this point in time Mr. Norman Chisale, kuti Amalawi ali ndi mantha kuti itati awinaso D.P.P iwo Mr. Norman Chisale akhala munthu wopedwa, azakhala munthu wopsa, azakhala munthu wosafikirika. Chifukwa anandionesera ndi maso angawa Amalawi akufuna kuafikira Mr. Norman Chisale, koma Mr. Norman Chisale akuoneka wopedwa, akuoneka wopsa. Nde Ambuye Yesu Khristu akufuna adziwise Mr. Norman Chisale kuti Mulungu wamphamvu zonse chiganizo chake anachita kale, ndipo Professor Arthur Peter Mutharika ndimwe akuwina pa 16 September 2025. Koma akudziwa ndipo akumva kulira kwa Amalawi kokhuzana ndi iwo okha Mr. Norman Chisale. Iwo okha Mr. Norman Chisale. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu has singled out Mr. Norman Chisale, has called out Mr. Norman Chisale. Ndizomwe Ambuye Yesu Khristu anandionesera. Ku D.P.P kuli ambiri ma government officials, ma former government officials, ma officials a chipani, koma out of everyone ku D.P.P Ambuye Yesu Khristu anapanga single out Mr. Norman Chisale. Ndipo Ambuye Yesu Khristu anafuna ndipo andilamula kuti ndichenjeze Mr. Norman Chisale. Mr. Norman Chisale.
Okondedwa, palibe munthu yemwe atapange claim mu D.P.P kuti wabwezeresa chipani mboma pa 16 September. Palibe molo ndi mmodzi yemwe akuyenera kuti apange claim kuti wabwezeresa chipani mboma pa 16 September 2025. Chifukwa chani? Chifukwa choti ndi Ambuye Yesu Khristu yemwe akubwezeresa Profesa Arthur Peter Mutharika pa mpando. Ndi iye yekha basi. Iye yekha basi. Nkanana ndiuza kuti ndiuze State House kuti palibe chomwe angachite kuti asinthe zosatira za chisankho za pa 16 September 2025. Ndipo Ambuye Yesu Khristu ananena kuti come 16 September 2025 akuwina ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Kana akundionesera mamembers a MCP ena akuvala makaka kunjaku, koma muntima akuuzana mwachinsinsi kuti na ine kuzangulowa ballot box pa 16 September 2025 ndikachunga pa Arthur Peter Mutharika, membala wa MCP amene. Ndi zomwe zizachitike pa 16 September 2025. Ambuye Yesu Khristu ndi Mulungu wamphamvu zonse. Ngati akufuna kuti munthu awine, munthu amene awina basi, chifukwa iyeyo amapereka ufumu kwa wina aliyense yemwe iye wamfuna. Daniel chapter 4 verse 25. Prophet Daniel akumuuza mfumu Nebukadnezar, King Nebukadnezar, atammasulira maloto. Akumuuza kuti adzakuyingisani kukuchosani kwa anthu, ndipo khala panu padzakhala pamodzi ndi nyama zakuthengo, ndipo mudzadya udzu ngati ng'ombe, ni mudzakhala wokhathamira ndi mame akumwamba, nizidzakupitirani nthawi zisanu ndi ziwiri, kuti nthawi yomwe izamupitire izakhala zisanu ndi ziwiri, chomwe akutanthauza. Kena kupitiriza kuti mpaka mudzadziwa kuti wamwambamwamba alamulira mfumu wa anthu, naupereka kwa aliyense iye afuna mwini. Naupereka kwa aliyense iye afuna mwini. Okondedwa, Ambuye wathu Yesu Khristu anapanga chiganizo and its final. Palibe chomwe wina aliyense angachite kuti chisinthe zosatira za pa 16 September 2025. Akuwina ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, chifukwa Mulungu wamphamvu zonse wakonda msogoleriyo. Ndiye zangochitika kuti msogoleriyo chipani chake ncha D.P.P. wakonda munthuyo, nde munthuyo akusogolera chipani cha D.P.P. nde chipani cha D.P.P chakwera pansana pa munthu. Mumveseso okondedwa. Choncho Mulungu wamphamvu zonse sakufuna kuti Amalawi azida nkhawa ndi Mr. Norman Chisale. Pachifukwa chimenecho kana Ambuye wathu Yesu Khristu afuna kuti ndachenjeze Mr. Norman Chisale kuti azichepese, chifukwa D.P.P iwina osati chifukwa cha iwo Mr. Norman Chisale kapena chifukwa cha wina aliyense mchipanimo. Iwina chifukwa choti Mulungu wamphamvu zonse wafuna Profesa Arthur Peter Mutharika abwerere pa mpando. Kaya anthu alankhula za mtundu wanji zokhuza ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, kaya anena cha mtundu wanji, kaya munyoza cha mtundu wanji, kaya kampeni yake ngokhala yongoti apo lero mawa apo, koma nkhani ndiyo kuti ndi Ambuye wathu Yesu Khristu Mulungu wamphamvu zonse akubwezeresa pa mpando Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi palibe akuyenera kuti apange claim kuti chisankho chapa 16 September 2025 D.P.P idzawina chifukwa cha ine kapena chifukwa cha uyo kapena chifukwa cha izabwerera mboma chifukwa Mulungu akufuna Profesa Arthur Peter Mutharika abwerere kukamuzu palesa. Ndiye mantha ndi wochokera kwa Satana, ndipo Satana amagwiritsa ntchito mantha cholinga alamule
cholinga alamule, cholinga kayasa choke pa mpando, cholinga akwanirise zolinga zake zifukwa zomwe iye akuziziwa. Choncho Mr. Norman Chisale ndawerengera uthengawu aumve bwino lomwe. Mawu a Mulungu ochokera ku buku la Luka mutu 13. Mawu a Mulungu ochokera ku buku la Luka 13. Luka 13 tiyamba verse ya 31 kufika 32. Mawu akuti anchenjeza Yesu za Herodi. Yesu alilira Yerusalemu. Chabwino verse 31. Ati nthawi yomweyo anadzapo Afarisi ena nanena kwa iye, tulukani, chokani kuno, chifukwa Herodi afuna kupha inu. Verse 32. Ndipo iye anati kwa iwo, pita kauzeni nkhandweyo, taonani nditulusa ziwanda nditsiriza machiritso lero ndi mawa, ndipo nkucha nditsirizidwa. Okondedwa, Afarisi mukudziwa bwino lomwe anatopa naye Yesu, amaona kuti akusokoneza chipembedzo chawo, amaona kuti ndi osokoneza, chifukwa Afarisi ena anali m'maudindo okhalanso ngati kuti andale choncho, nkumalumikizana ndi olamula ngati Herodi komanso Pilato. Pachifukwa chimenechi Afarisi amafuna kumuopseza Yesu, kugwiritsa ntchito mantha kuti Ambuye wathu Yesu Khristu achoke ku Yerusalemu. Amafuna kuti Ambuye wathu Yesu Khristu achoke mzinda omwe anali, ati pomuopa Herodi. Kana kuti nthawi yomwe anadzapo Afarisi nanena kwa iye, tulukani, chokani kuno, chifukwa Herodi afuna kupha inu. Kumpasa mantha Ambuye wathu Yesu Khristu, kuti Ambuye wathu Yesu Khristu achoke. Koma Ambuye wathu Yesu Khristu ananena kuti ayi, sangachoke. Okondedwa, nkhani ili apapa yomwe ndikufuna ndilumikizane nanu inuyo ndipo Mr. Norman Chisale mumvesese ndi nkhani yokuti musagwiritse ntchito mantha kuti anthu akuopeni. Yamikani Yehova kuti kudzera kwa Profesa Arthur Peter Muthalika chipani chanu chibwerera mboma. Koma mukabwerera mboma musakagwiritse ntchito mantha kuti anthu akuopeni, kuti mulamulire anthu, kuti anthu akumvereni. Musagwiritse ntchito mantha monga Afarisi anagwiritsa ntchito dzina la Herodi kuti ampase mantha Ambuye wathu Yesu Khristu. Zikhoza kukhala zoona kuti Herodi amafuna adi kumupha Ambuye wathu Yesu Khristu, koma Afarisi akhoza kukhala kuti they took advantage of that, nawonso akwanirise zofuna zawo. Akanika pawokha ndiye njira yomwe angagwiritse ntchito kuti apase mantha inali ndale, pogwiritsa ntchito dzina la Herodi. Ambuye Yesu Khristu akudzudzula Mr. Norman Chisale kuti akabwerera mboma pa 16 September 2024 asakagwiritse ntchito ndale, mphamvu zawo ku ndale, kuti Amalawi akhale ndi mantha, chifukwa Ambuye wathu Yesu Khristu wamva kulira kwa Amalawi. Pachifukwa chimenecho Ambuye Yesu Khristu akhoza kuchita china chilichonse chothekera kuti kulira kwa ana ake kusirwe ndipo chimwemwe chibwere. Tatiyeni tiwerenge buku la Exodo. Tiwerenge ku Exodo ku
ndipo Exodo mutu 3 verse yake ya 6 kufika 7 mpaka na 8. Mose akuyitanidwa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe akutchedwa Yehova kapena titi Yawe chipangano chakale. Tiwerenge kuchokera verse 6 kufika 8. Pamene Mose amalankhulana ndi Yehova kapena titi Yawe, kodi Yawe anamulankhula zotani zokhuzana ndi mission yake? Ndipo chifukwa chani Yawe anafuna kumtuma Mose? Ndetati timvesere bwinobwino. Ati ananenanso, ine ndine Mulungu wa atate wako, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu ndi Mulungu wa Yakobo. Ndipo Mose anabisa nkhope yake popeza anaopa kuyang'ana Mulungu. Verse 7, ndipo Yehova anati, ndapenyetsetsa mazunzo a anthu anga ali mu Igupto, ndamvanso kulira kwawo chifukwa cha akuwafulumiza, pakuti ndidziwa zowawisa zawo. Verse 8, ndipo ndatsikira kuwalandisa m'manja a anthu a Igupto ndi kuwatulutsa m'dziko lija akwere nalowe m'dziko labwino ndi lalikulu, m'dziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, ndi kumalo a Kanaani ndi Ahiti ndi Aamori ndi Aperezi ndi Ahivi ndi Ayebusi. Okondedwa, Yehova anamva kulira kwa ana a Israeli. Ndipo Mulungu wamphamvu zonse akuti, ndapenyetsetsa mazunzo a anthu anga ali mu Igupto, ndamvanso kulira kwawo chifukwa cha akuwafulumiza. Okondedwa, muziwe kuti Mulungu wamphamvu zonse wamva kulira kwa Amalawi. Ndipo pa chifukwa chimenecho nkana Mulungu wamphamvu zonse akubwezeresa pa mpando Profesa Arthur Mutharika. Palibe akumuyika pa mpando. Palibe mchipani cha D.P.P yemwe akuyenera kuyima nkumanena kuti chipanda ine Profesa Peter Mutharika sana kabwerera pa mpando. Palibe. Profesa Peter Mutharika abwerera pa mpando against all odds chifukwa Mulungu wamphamvu zonse Ambuye wathu Yesu Khristu ndiyemwe wafuna kuti abwerere pa mpando. Nkana za age zake anthu alankhula cha mtundu wanji, kaya kampeni akhoza kuyenda mwapo ndi apo, kaya yenda zenizeni, kaya koma come 16 September akubwerera pa mpando chifukwa ndi Ambuye Yesu Khristu akumbwezeresa pa mpando. Ndiye akumbwezeresa chifukwa chokuti Ambuye Yesu Khristu amva kulira kwa ana ake, wamva mazunzo omwe waona mazunzo omwe ana ake akumana nawo, wamva kulira kwa ana ake. Ndiye wina asapezekenso akubweresaso mantha chiopsezo pa ana ake. Nkana Ambuye Yesu Khristu akufuna ndipereke uthenga umenewu kwa Mr. Norman Chisale kuti adziwe kuti Ambuye Yesu Khristu akumva maganizo a ana ake, akumva zolankhula za ana ake, kuti ali ndi mantha kuti D.P.P tabwerera mboma, Mr. Norman Chisalewo akhala wopeka, adzakhala wopeka, akakhala munthu wopasa mantha kapena munthu wopsa. Ali ndi mantha Amalawi ena. Ndipo Ambuye Yesu Khristu mantha amenewo awamva, kuopa kumene koko akuona, akumva. Pa chifukwa chimenecho kana Ambuye Yesu Khristu anandipasa uthenga umene kuti ngakhale iye akubwezesa pa mpando Profesa Arthur Mutharika, koma wina wake mchipanimo yemwe akufuna asokoneze maplani ake opuputa misozi ana ake, ameneyo adzudzulidwe. Ndiye pa nthawi inoyo ndi Mr. Norman Chisale. Koma uthenga ukufalikira kwa wina aliyense mu D.P.P, ndipo aziwe zimenezo. Tatiyeni tiwerenge mawu a Mulungu ku
ku Miyambo 3 verse 11 fika 12. Miyambo 3 Miyambo 3 verse 11 Miyambo 3 verse 11 fika 12. Ati mwana wanga, usapeputse mwambo wa Yehova, ngakhale kutopa ndi kudzudzula kwake, pakuti Yehova adzudzula omwe awakonda, monga atate mwana amene akondwera naye. Mr. Norman Chisale amve kuti Yehova amadzudzula yemwe amawakonda, ndipo Mr. Norman Chisale adziwe za chikondi chimene cha Yehova kuti akudzudzulidwa ndi Yehova chifukwa choti Yehova Mulungu wamphamvu zonse amawakonda. Monga momwe atate amadzudzulira mwana wake, chimozimozi Mulungu wamphamvu zonse akudzudzula Mr. Norman Chisale chifukwa amawakonda. Okondedwa, Mr. Norman Chisale akuyenera zichepese pamaso pa Mulungu, pomwe amalankhula moopseza, pomwe amalankhula moonesa kuti iwo azakhala munthu wopeka, munthu wochitisa mantha. Apepese kwa Mulungu wamphamvu zonse. Ndipo Mr. Norman Chisale mupepese kwa Mulungu wamphamvu zonse, mukhale wodzichepesa, muzichepese, mumpemphe Mulungu akukhululukireni, ndipo mukhale wodzichepesa. Chifukwa come 16 September 2025 abwana anuwo Professor Ad.P.P Muthalika akubwezeresedwa pa mpando ndi Mulungu wamphamvu zonse Ambuye wathu Yesu Khristu. Mufune musafune, ndipo palibe angatenge credit for that victory pa 16 September. Koma Ambuye wathu Yesu Khristu Mulungu wamphamvu zonse ndiye akutenga credit yonse for that victory ya D.P.P pa 16 September 2025. Chifukwa chani? Tawerenga kale ku Daniel 4 verse 25 kuti iye wa mwamba ndiye alamulira maufumu a anthu onse, ndipo amapereka ufumu kwa wina aliyense yemwe iye wamfuna. Ndiye wina asapange claim kuti ineyo ndine ndapanga chothekera kuti D.P.P bwerere mboma, kuti Peter Muthalika bwerere mboma. Chifukwa pakakhala spirit ya pride imeneyoyo, kupezeka kuti mwayamba kutenga mpando wanu ndi kugwiritsa ntchito mphamvu zanu za ndale kuti ena akhale ndi mantha, Amalawi akhale ndi mantha, Amalawi aziopa, akuopeni. Pachifukwa chimenecho, mmene mulili iniyo Mr. Norman Chisale kapena munthu wina aliyense akhoza kumachita zimenezo zomwe Ambuye akudzudzula mvidiyo imeneyi kuzera mwa ine, Mulungu wamphamvu zonse akhoza kunchosa munjira yomwe anganchosere, monga mmene ananchosera mfumu Nebukadineza ku Daniel 4. Atazimva Daniel 4:5, atazimva kuti ineyo kingdom iyi yakhala yayikulu chonchi, ndakhala mfumu yolamulira chikingdom chachikuluchi chifukwa cha mphamvu zanga, chifukwa cha nzeru zanga, chifukwa cha ulemerero wanga, osapanga acknowledge kuti ndi Mulungu yemwe anayika pampandopo, anamuyika pampandopo. Pride imeneyo inapangisa kuti Mulungu wamphamvu zonse amuchepese mfumu Nebukadineza, ananchosa pampando ndi kumusiya kuti akhale munthu wamba, kuvutika mpakana kumadya uzu,
kukhala ndi zinyama zakuthengo. Atazindikirano kuti oh iya anali Ambuye, ineyo Satana nandilowa, spirit of pride inatenga control moyo wanga, mtima wanga, atazichepesa nkulapa, Mulungu anambwezeresa. Mafuna tiphunzitsane chimenecho. Tiphunzitsane chimenecho. Tingowerenga Job 34:20. Job 34. Tisanapite kaye ku Job, tingowerenga Miyambo 28. Miyambo 28:28. Ati pouka oyipa anthu amabisala, koma pafuka amenewo olungama achuluka. Pouka oyipa anthu amabisala. Inde Professor Arthur Peter Mutharika ndiyemwe Mulungu wamfuna, koma kubwerera kwake pali oyipa, ndende amene wa Mulungu akuwadzudzula. Ndiye oyipa amene wawo omwe Mulungu akuwadzudzulawa ndi omwe anthu akuwaopa, nkana anthu Amalawi ena akuopa, ena akubisala. Koma mmene tawerengera muja ku Miyambo 3:11 kufika 12 kuti Mulungu amadzudzula onse omwe akuwakonda. Choncho akudzudzula Mr. Norman Chisale chifukwa amawakonda, ndipo Mr. Norman Chisale achite chinthu choyenera. Miyambo 29:2. Pochuluka olungama anthu akondwa, koma polamulira woyipa anthu ausa moyo. Pochuluka olungama anthu akondwa, koma polamulira woyipa anthu ausa moyo. Mr. Norman Chisale ndi maofficial nonse a D.P.P pamene mukubwerera mboma pa 16th September 2025, muziwe kuti anthu amakondwa pamene olungama akuchuluka. Koma ngati inu mukhala oyipa, mukwanirise mantha omwe Amalawiwa ali nawo. Ngati mukwanirise mantha omwe Amalawi ali nawo, kuwachitisa mantha, kuwaopseza, inu Mr. Norman Chisale muziwe kuti musausa miyoyo ya anthu. Koma mudziwe kuti Ambuye wathu Yesu Khristu mene akupereka chenjezo ili kwa inu Mr. Norman Chisale ndi wina aliyense yemwe angakhale ndi maganizo amene ku D.P.P mukawina pa 16th September apa, fuka muwina fuka cha Ambuye Yesu Khristu. Muziwe kuti Ambuye Yesu Khristu akuziwa nkhawa za Malawi, ndipo Ambuye Yesu Khristu akukudzudzulani in advance, monga atate adzudzulira mwana wake. Ndi Mulungu akudzudzula inu in advance kuti mmene mukulowa musaganize zokapanga zimenezo, musaganize olo ndi pang'ono pomwe zokapanga zimenezo. Ndiye ndikuwuzani mmene inathera nkhani ya Herode. Mukawerenga machitidwe a atumwi, Mulungu anamupha Herode chifukwa anafika pozimva kumaziona ngati kuti ni Mulungu, ndipo polankhula ena anati akulankhula ngati Mulungu. Mulungu anatumiza ngelo wake ndi kumupha Herode. Nkhani ya Herode ija ndinawerenga ija ndi mmene zidathera. Okondedwa, Ambuye amakonda wina aliyense ndipo amadzudzula omwe akuwakonda. Mr. Norman Chisale, Mulungu wamphamvu zonse akukondani. Pachifukwa chimenecho imvani kudzudzula kwake, ndipo pamene mukumva kudzudzula kwake chitani choyenera, muchite choyenera. Ndipo choyenera chimenecho ndi chani? Kugonja pamaso pake, kupempha chikhululukiro ndithudi, ndi kuchita
choyenera mukawina pa 16 September 2025. tumikirani Amalawi mwachikondi, mozichepesa, amvereni madandaulo awo, amvereni kulira kwawo, musawaopseze, akondeni, ndipo muzasangalatsa Mulungu wamphamvu zonse. Ndipo Mulungu wodziwa kudalitsa azakudalitsa. Tingowerenga komaliza Yobu 34:21-29. Yobu 34:21-29. Pakuti maso ake ali pa njira ya munthu aliyense, napenya moponda mwake monse. 22. Palibe mdima kapena mthunzi wa imfa, kuti ochita zopanda pake abisaleko. Verse 23. Pakuti Mulungu alibe chifukwa cha kulingaliranso za munthu, kuti afike kwa iye kudzaweruzidwa. Verse 24. Aphwanya eni mphamvu, osatulutsa kubwalo mlandu wawo. Aphwanya eni mphamvu, osatulutsa kubwalo mlandu wawo. Mulungu akhoza kuchita china chilichonse chomwe akufuna. Akhoza kuchita china chilichonse chimene akufuna. Akhoza kungochosa woyipayo opandanso kumutengera kubwalo, kumuuza zifukwa zake, kungonchosapo basi woyipayo. Ndiye ndiwerengeso. Aphwanya eni mphamvu, osatulutsa kubwalo mlandu wawo, nayika ena m'malo mwawo. Akhoza kungonchosa munthu woyipayo, osamuuza chifukwa chake, m'malo mwake ndikuyikapo munthu wina. Mawu amenewa amvetsetseke bwino, yamvetsetse bwino tonse omwe tili mamembala a D.P.P, maofficial a D.P.P, makamaka inu Mr. Norman Chisale. Verse 25. Akuti pakuti asamalira ntchito zawo, nawagubuduza usiku kuti aphwanyike. Verse 26. Awakantha ngati woyipa poyera pamaso pa anthu. Akhoza kukanthani ngati woyipa pamaso pa anthu. Mmene anachitira ndi mfumu Nebukadineza, kumchosa ndi kumusiya kutchire kuti azidya azikhala ndi zinyama, azidya udzu kumeneko, anthu nkuwaona kuti amfumu ajatu awo adali amfumu aja. Akhoza kukukanthani ngati woyipa poyera pamaso pa anthu. Verse 27. Popeza anapatuka naleka kumsata, osasamalira njira zake zilizonse. 28. Mmemo anafikisa kwa iye kufuula kwa osauka, ndipo anamva iye kufuula kwa ozunzika. 29. Iye akapasa mpumulo, adzamsusa ndani? Akabisa nkhope yake, adzampenyerera ndani? Chikachitika pa mtundu wa anthu, kapena pa munthu mchimozimozi. Wokondedwa, akuti popeza anapatuka naleka kumsata, osasamalira njira zake zilizonse. Ambuye Yesu Khristu akuzuzula Mr. Norman Chisale. Ndi Mr. Norman Chisale ngati mupatukebe, mupitiza kupatuka naleka kumsata Yehova, osasamalira njira zake zonse, muziwe kuti Ambuye wathu Yesu Khristu akuti azakukanthani ngati woyipa, ndipo azakukanthani poyera pamaso pa anthu. Verse 28 akuti mmwemo anafikisa kwa iye kufuula kwa osauka, ndipo anamva iye kufuula kwa ozunzika. Zimenezi Mulungu wamphamvu zonse zokukanthani akhoza kuzichita chifukwa chokuti akumva kufuula kwa osauka m'Malawi muno, ndipo akumva kufuula kwa ozunzika m'Malawi muno. Amalawi azunzika, Amalawi akulira, Amalawi akuopa, Amalawi azunzika, Amalawi ambiri ndi amphawi, asauka kwambiri, Amalawi akulira. Ndipo Ambuye Yesu Khristu amva kufuula kwa osauka, monga mawu ake akunenera ku Yobu 34 verse 28. Mmwemo anafikisa kwa iye kufuula kwa osauka. Kufuula kwa osauka wafika pamaso pake, ndipo anamva iye kufuula kwa ozunzika. Kufuula kwa ozunzika m'Malawi muno kwafika pamaso pake.
kufuula kwa osauka m'Malawi muno kwafika pamaso pake. Choncho Mulungu wamphamvu zonse akufuna ana ake asiye kulira, ana ake osauka asiye kulira, ana ake omwe ali kuzunzidwa asiye kulira. Ndiye salola Mulungu wamphamvu zonse kuti wina abwerese mantha, abwerese mazunzo, abwerese umphawi kachikena kapena kupitiliza mopitilira pa ana ake. Okondedwa, umenewu unali uthenga omwe Ambuye wathu Yesu Khristu anandipasa, ndipo ndikukhulupirira Mr. Norman Chisale video imeneyi yahapeza kahiyapeza, ndipo Amalawi onse omwe ali mamembala a D.P.P kama official D.P.P uthenga umenewu ukupitanso kwa inu by extension, chifukwa chomwe Mulungu akunena ndi a Mr. Norman Chisale akunenanso ndi inu, chifukwa mwena anu mukhala m'mipando imeneyo mukhalanso ndi mphamvu zimenezo. Komanso Amalawi eni ake omwe muli osauka ozunzika, uthenga umenewu ndikukhulupirira kuti mwaumva. Koma izi sizikutanthauza kuti wina aliyense agwiritse ntchito video iyi kuti pazifukwa zoti akwaniritse za ndale zake, kuti chipani cha D.P.P chiluze, chipani china chiwine, ka chipani cha D.P.P chiwine china chiluze, chifukwa chokuti video iyi uthenga undaperekawo olo mutatani nawo sungasinthe china chilichonse. Ambuye Yesu Khristu ananena kuti palibe chomwe chisinthe zotsatira za pa 16 September 2025. Wowina ndi Profesa Ad.P.P Muthalika. Ndeka video igwiritsidwa ntchito pa zifukwa za ndale, kasigwiritsidwa ntchito pa zifukwa za ndale, kayikhala chonchi, koma video ilibe ntchito chifukwa ine ndilibe mphamvu ina iliyonse. Ndi Mulungu wamphamvu zonse yemwe ali ndi mphamvu zoopsa, mphamvu zoposa wina aliyense. Ndipo Mulungu wamphamvu zonse ndemwe akunena kuti palibe chitasinthe zotsatira za zisankho za pa 16 September 2025. Ndiye kuti ngakhale video yangayi singasinthe kanthu, singasinthe zotsatira zimenezo. Koma ine ndi mtumiki wa Ambuye, si chifukwa choti anandipasa uthenga wokuti Profesa Ad.P.P Muthalika kubwera pa mpando ndi chipani chake ndiye kuti Mulungu wamphamvu zonse sangadzudzuleko chipani chimenecho, kapena sangadzudzule ena mwa otsogolera chipani imeneyo. Mulungu salemekeza munthu. God is no respecter of persons. Ndithu Mulungu wamphamvu zonse akudaliseni. Tipemphere mtendere m'dziko lathu muno, komanso tipemphere kuti Mulungu apitirize kuwapasa moyo wamphamvu ndi wathanzi ndi nzeru kwa president athu, a President Lazarus Chakwera, chifukwa mawu a Mulungu akunena kuti tipempherere onse omwe akutisogolera. Chifuniro chake inde ndichokuti Profesa Ad.P.P Muthalika awina pa 16 September 2025, koma masiku onsewa kufikira tsiku limenelo akutisogolerabe ndi President Lazarus Chakwera. Tiyenerabe tapempherere. Mulungu akhale nanu mu dzina la Yesu Khristu, dzina loposa mayina onse, lomwe bondo ina lilonse lizagwadire kumwamba ndi pansi pa dziko. Ndikuyikiza moyo wanu, thupi lanu, thanzi lanu m'manja mwa Yehova. Koma koposaposa kopambana ndikupemphani kuti mukhale woyera, mukhale olungama, mukhale opanda chilema monga iyeyo mwini wake Yesu Khristu ali woyera olungama. Monga mawu ake akulamulani ku Levitiko 19 verse 2 kuti khalani woyera monga ine Yehova Mulungu wanu ndili woyera. Chifukwa popanda chiyero palibe azaone Ambuye wathu Yesu Khristu, palibe azaone Mulungu, palibe adzalowe ufumu wakumwamba. Zina zonsezi ndi zapansi pa dziko nzosala, za upresident nzosala, koma kumwamba ndiye komwe tikupita. Mukhale opanda tchimo lililonse moyo mwanu, mukhale woyera mtima.
Mulungu akudaliseni, ndipo mukasankha kukhala oyera mtima zabwino zonse zidzakusatirani. Amen.